Hola, mi nombre es Rogelio Ruiz. En esta ocasión vamos a ver los focos de auscultación cardíaca. Para saber identificar estos focos de auscultación, tenemos que saber cuáles son los espacios intercostales. Los espacios intercostales, como podemos ver aquí, en la ilustración tenemos el esternón, su manubrio y su cuerpo. Justo a un lado del manubrio tenemos la primer costilla. Donde comienza el cuerpo del esternón tenemos la segunda costilla, tercera costilla, cuarta y así sucesivamente. Ahora, justo en medio de la primera costilla y segunda costilla, ubicamos el primer espacio intercostal. Después de la segunda y la tercera, tenemos el segundo espacio intercostal, tercero, cuarto y así sucesivamente. Ahora, ¿dónde se encuentran ubicados los focos de auscultación cardíaca? Comenzando con el foco aórtico ubicado en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha, el foco pulmonar ubicado en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, el accesorio aórtico ubicado en el tercer espacio intercostal en el borde esternal izquierdo, el foco tricuspideo ubicado en el cuarto espacio intercostal en la parte inferior del borde esternal izquierdo y el mitral ubicado en el quinto espacio intercostal, línea medioclavicular. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Primero que nada tenemos que conocer el ciclo cardíaco, donde se ven representados los 4 ruidos. El primero, dado por el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, tricuspidia y mitral. Estas, al cerrarse, ¿qué es lo que sucede? El corazón se contrae. Manda la sangre de los ventrículos hacia las arterias, la pulmonar hacia los pulmones y la aorta al resto del cuerpo. Aquí es el inicio de la sístole. Vamos a representarlo por el acrónimo loop. Ahora, el segundo ruido. Este se da por el cierre de las válvulas sigmoideas o semilunares, que es la pulmonar y la aórtica. Al cerrarse estas, comienza la diástole, que es la relajación del corazón. Comienza a llenarse de sangre. Lo vamos a representar por el acrónimo do. El tercer ruido es un ruido protodiastólico, que quiere decir que va justo después del segundo, al inicio de la diástole. El cuarto es un ruido telediastólico, al final de la diástole, justo antes de que aparezca el primer ruido. El tercero y cuarto son patológicos, aunque el tercero puede aparecer en pacientes pediátricos y pacientes gestantes de manera pues natural. ¿Por qué? Porque aumenta su gasto cardíaco. El tercero lo vamos a representar por el acrónimo de Kentucky y el cuarto por Tennessee. Ahora procedemos a realizar el procedimiento de auscultación de los focos cardíacos. Primero que nada llegamos con nuestro paciente y realizamos nuestra acción esencial número 1. Identificamos correctamente al paciente. En segundo lugar, nos presentamos con él y le explicamos el procedimiento a realizar. Esto con el fin de que coopere y pues que se relaje. Buenas tardes, mi nombre es Rogelio Ruiz, soy el enfermero encargado de turno. Voy a descubrir su pecho para poder escuchar su corazón. Después de darnos la autorización al paciente, procedemos a auscultarlo. Nos colocamos el fonendoscopio y checamos. Foco aórtico, segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha, el pulmonar, accesorio aórtico, tricuspideo y mitral. Aproximadamente están a esta altura. Aórtico, pulmonar, accesorio aórtico, tricuspideo y mitral. ¿Qué vamos a hacer? Debemos auscultar la frecuencia y el ritmo después de escuchar un latido. El latido se compone por el S1 y S2. Loop, dub. Loop, dub. Loop, dub. Loop, dub. Vamos a realizar el procedimiento.
Latidos normales, loop, doop. El cuarto ruido se escucha más o menos así. Tennessee, Tennessee, Tennessee. El tercer ruido, Kentucky, Kentucky.